Siz de öksürürken, hapşururken ya da gülerken idrar kaçırıyorsanız, bu durumun normal olduğunu zannediyorsanız beni dikkatlice dinleyin. Kadınların genellikle yaşadığı ama nedense normalize ettiği durumlardan bir tanesi. Karın içi basıncı arttıran durumlardaki bu genellikle öksürme, hapşurma, gülme ya da spor yaparken olmaktadır. Aşağıya doğru basınç arttığından dolayı işediğiniz idrar deliğinin altındaki kas dokusu zayıfsa eğer bu oynama yapar. Bunun oynama yapmasına bağlı olarak da bu durumlarda idrar kaçırırsınız. Başlarda sadece çok idrarım varken öksürüp hapşurunca kaçırıyorum diyen hasta zaman içerisinde her hareketiyle idrar kaçırmaya başlar. Bu aslında o bölgede anatomik bir defektin olduğunun göstergesidir. Altta yatan sebeplerse geçirdiğiniz gebelikler, doğum hikayeniz, zor bir doğum, yaşın ilerlemesi, menopoz ya da bunların hiçbirisi olmasa bile yer çekimi ve kolajen azalması da bir sebeptir. Eğer varsa gelin değerlendirelim.